Ӕвзонг натуралистты станцӕйы уагъд ӕрцыд гом урок ахӕм темӕйыл зайӕгойтӕ. Кружок Дом, в котором мы живем ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Дриаты Майяимӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой иуыл диссагдӕр зайӕгойты фӕдыл, афтӕ ма ӕппӕт зайӕгойтӕ цы пайда хӕссынц, уыдӕтты фӕдыл дӕр. Вы, конечно же, знаете, с давних времен человек использовал растения для в качестве пищи. Из него делают одежду, получаем мы с вами строительные материалы, правильно сказали, лакокрасочные изделия. А самое главное, без зеленых растений невозможна жизнь, так как растения нам дают кислород. Ахӕм уроктӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц зайӕгойты фӕдыл сӕ зонындзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнынӕн, ӕвзарын сӕм кӕнынц цымыдис ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнынц ногдзинӕдтӕ базонынмӕ. Интересно это дерево тем, что цветет дерево один раз и цветут крупными цветами ночью только, а опыляют их летучие мыши. Ӕвзонг натуралистты станцӕ уӕхӕн бынат, цыран сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц национ хъӕзныгдзинӕдтӕ ӕмӕ традицитӕн аргъ кӕныныл, нӕ алыварс ӕрдз хуыздӕр банкъарыныл фӕфӕнды сӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.